Actuellement, le monde fait face à une maladie contagieuse et ravageuse. La France n'est pas épargnée, elle aussi frappée de plein fouet. Les victimes de ce virus sont nombreuses, trop nombreuses, laissant derrière elles des familles entières devenues malheureuses. Rien ne semble pouvoir l'arrêter, si ce n'est une grande solidarité et quelques règles à respecter. Ce virus, c'est l'intolérance. Oui, l'intolérance tue. Oui, l'intolérance ne respecte pas la différence. Et désirant uniformiser la pensée pour le prétendu bien-être de l'humanité, va jusqu'à vouloir éradiquer toute forme d'originalité. Du simple regard défiant jusqu'à l'égorgement d'innocents, la graduation de son abomination semble avoir perdu toute sa raison. Si ce que dit autrui ne lui plaît guère, sa seule envie devient celle de lui faire la guerre. Elle en oublie que le monde est riche par la beauté de sa diversité et qu'elle subsiste grâce à sa biodiversité. Certains de nos aïeux ont combattu cette menace au vivre ensemble de l'humanité et précurseurs des principes d'égalité, nous ont livré leurs pensées pour renforcer notre fraternité sans entacher nos libertés. Nous souhaitons vous partager un écrit de Voltaire qui, face à cette maladie de l'intolérance, nous enseigne des règles universelles pour l'harmonie de nos différences. Ce n'est donc plus aux hommes que je m'adresse. C'est à toi, Dieu de tous les êtres, de tous les mondes et de tous les temps. S'il est permis à de faibles créatures perdues dans l'immensité et imperceptibles au reste de l'univers d'oser te demander quelque chose à toi qui as tout donné, à toi dont les décrets sont immuables comme éternels, daigne regarder en pitié les erreurs attachées à notre nature, que ces erreurs ne fassent point nos calamités. Tu ne nous as point donné un cœur pour nous haïr et des mains pour nous égorger. Fais que nous nous aidions mutuellement à supporter le fardeau d'une vie pénible et passagère. Que les petites différences entre les vêtements qui couvrent nos débiles corps, entre tous nos langages insuffisants, entre tous nos usages ridicules, entre toutes nos lois imparfaites, entre toutes nos opinions insensées, entre toutes nos conditions si disproportionnées à nos yeux et si égales devant toi, que toutes ces petites nuances qui distinguent les atomes appelés hommes ne soient pas des signaux de haine et de persécution. Que ceux qui allument des cierges en plein midi pour te célébrer supportent ceux qui se contentent de la lumière de ton soleil. Que ceux qui couvrent leur robe d'une toile blanche pour dire qu'il faut aimer ne détestent pas ceux qui disent la même chose sous un manteau de laine noire. Que ceux dont l'habit est teint en rouge ou en violet et qui dominent sur une petite parcelle d'un petit tas de boue de ce monde et qui possèdent quelques fragments arrondis d'un certain métal, jouissent sans orgueil de ce qu'ils appellent grandeur et richesse, et que les autres les voient sans envie, car tu sais qu'il n'y a dans ces vanités ni de quoi envier, ni de quoi s'enorgueillir. Puissent tous les hommes se souvenir qu'ils sont frères, qu'ils aient en horreur la tyrannie exercée sur les âmes, comme ils ont en exécration le brigandage qui ravit par la force le fruit du travail et de l'industrie paisible. Si les fléaux de la guerre sont inévitables, ne nous haïssons pas, ne nous déchirons pas les uns les autres dans le sein de la paix, et employons l'instant de notre existence à bénir également en 1000 langages divers, depuis Sevran jusqu'à la Californie, ta bonté qui nous a donné cet instant.